La première fois que je les ai vus partir en mission, j'ai compris qu'elle était la mienne. Depuis, j'ai toujours regardé les étoiles en sachant que mon destin était parmi elles. Nous partageons tous ce besoin d'évasion. Dans notre quête d'appartenance, vivre avec l'espace n'est pas un choix. C'est une évidence. Notre vie, c'est de chasser l'horizon. C'est notre seule envie, depuis des générations. Alors, nous bâtissons des colonies pour tenter de la satisfaire. Toujours plus loin dans notre système solaire. Quand on l'écoute bien, chaque monde a des histoires à raconter. De sa naissance à sa rencontre avec la civilisation, tous ces éléments s'entremêlent et se chargent d'émotions. Chaque monde a son propre visage. Une surface faite de roches ou de nuages qui porte les traces de son passé. Chaque plaine géante, chaque fosse béante, chaque sommet des dieux est le témoin de l'équilibre savant entre les palpitations géologiques et les bombardements cosmiques. Et pour ce qui est de remuer ciel et terre, c'est bien Mars la plus téméraire. C'est là que je suis née. C'est là que j'ai grandi. C'est aussi là que je me suis entraînée. Mais ce n'est certainement pas là que je comptais m'arrêter. Et quand on veut changer d'air, le mieux est encore d'aller là où il n'y en a pas du tout. Car les ciels les plus clairs se trouvent sur les mondes sans atmosphère. Sur Encelade, la reine des titans domine le ciel, accompagnée des satellites voisins comme des soleils les plus lointains. Le temps d'une nuit, depuis la nuit des temps, l'espace vient se condenser sur cette voûte. Ça me donne le vertige. J'aimerais pouvoir retirer mon casque et regarder ça en face. L'univers est vaste. Il nous reste tellement à explorer. Et pas forcément là où on pourrait le penser. Car même sous nos pieds se trouvent des mondes cachés, des endroits reculés, mystérieux et jalousement gardés. Alors pour les visiter, mieux vaut ne pas avoir froid aux yeux et être prêt à se mouiller. Sur Europe, ce qui était notre sol devient notre plafond. Sous la banquise, c'est un grand plongeon dans le vide. Puis la rencontre avec la surface liquide. Un océan qui fait le tour du monde. Si profond que nous mettrons des siècles à l'explorer entièrement. Toute l'eau que nous buvons se trouve ici, à des kilomètres sous la glace. Une source de vie inattendue dans le calme éternel et l'obscurité absolue. Une oasis au fond des abysses. Et sans elle, impossible de continuer. Car tout l'enjeu d'apprivoiser un monde se trouve ici. Derrière les histoires qu'il raconte, se cachent les leçons qu'il a à donner. Même frappé par les vents solaires et sans oxygène à respirer, il faut surmonter l'écosystème, apprendre à l'aimer et à l'exploiter, malgré ses grands airs et son mauvais caractère. Et de l'air, sur Titan, on n'en manque pas. Quand son méthane se met dans tous ses états, il finit par tomber du ciel et creuser des mers. Elles deviennent le cadre de nos plus belles croisières comme le réservoir à ciel ouvert du carburant de nos fusées. Il faut apprendre à s'y ressourcer et y trouver les ressources pour continuer d'avancer. Car on ne sait pas vraiment comment s'arrêter. On ne sait pas vraiment si notre fascination pour l'exploration nous nourrit ou nous dévore,
comme au milieu des orages d'ammoniac, dans une bulle de carbone prête à entrer en fusion. Ici, à force d'avoir la tête dans les nuages, on risque souvent de la perdre. Car quand on se frotte à son atmosphère, Jupiter peut vite devenir un enfer. Mais sous nos combinaisons, coupés des mondes, c'est peut-être notre seul moyen de ressentir enfin quelque chose. Alors, quitte à être vaporisé, autant rester turbulent et jouer avec le feu encore quelques instants. Car même quand mes chances se consument, mon espoir ne s'éteint jamais. Jusqu'à ce que le ciel s'embrase. Jamais nous n'avons été aussi loin dans notre système solaire. Jamais notre civilisation n'a été aussi prospère. Pourtant, mes doutes restent les cendres de mes voyages. Après toutes ces années à chasser l'horizon, je cherche encore ma destination. Parfois, je rêve d'un endroit où je n'aurai pas besoin de protection contre les radiations. Où je n'aurai pas besoin d'être enfermé pour souffler. Derrière notre fierté, quelles histoires avons-nous à raconter ? Quelles sont celles que l'on a oubliées ? Quelles sont celles que l'on ne veut pas s'avouer ? Il y a ces mondes juste autour du soleil. Ces corps brûlants que plus personne n'explore. Je n'y suis jamais allée. On dit qu'ils sont trop proches de l'étoile pour s'y installer. Je me demande les histoires qu'ils ont à raconter. Derrière mon hublot, dans le fond de mon ciel, ils brillent. Ils attendent. Ils m'appellent. Où notre voyage a-t-il vraiment commencé ? Quels sont les mondes que l'on a désertés ? Quels sont ceux que l'on cherche à cacher ? Consider again that dot. That's here. That's home. That's us. That dot. Again, that dot. On the mote of dust, suspended in a sunbeam. That's here. That's us. A mere point in a vast, encompassing cosmos. That dot. That's myself. Think of the rivers of blood Cruelty of a dot. spilled by all those generals and emperors, Remember, the rivers of blood. so that in glory and triumph At a fraction of a dot. they could become the momentary masters of a fraction of a dot. How frequent their misunderstandings. The masters of a dot. How eager they are to kill one another. Rivers and rivers of blood. How fervent their hatreds. That's us. What's that dot? That's us. Our posturings, our imagined self-importance, That's some privileged position. the delusion that we have some privileged position in the universe, That dot. Again, that dot. That's home. That's ourselves. challenged by this point of pale light. Our planet is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark. That dot. That's myself. In our obscurity, Fraction of a dot. in all this vastness, there is no hint that help will come from elsewhere That dot. That's home. That's ourselves. to save us from ourselves. That's some privileged position. To me, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another That dot. Again, that dot. That's home. and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known. J'aimerais dire que je ne sais pas pourquoi, mais si le temps toujours me ramène là, dans des lieux qui n'ont pas de nom, des lieux qui n'ont pas de nom.
C'est que je sais tout le mal que j'ai fait. Je vois comme la honte veille à mon chevet, comme de vieux démons hantent ma maison. Si je demande pardon, tout part. Y a-t-il quelqu'un qui m'entendra? Entre ces murs où j'aime disparaître, la peur est une amie à la fenêtre, et le silence un bruit de fond. Le silence un bruit de fond. Dans l'ombre j'évite le souvenir de ceux qui m'avaient dit qu'on se brûle près du feu, mais chaque saison leur donne raison. Si je demande pardon, tout part. Y a-t-il quelqu'un qui m'entendra? Les mensonges d'hier et les remords de demain, j'apprendrai à m'y faire, je crois. Quand j'aurai-t-il les sangs sur mes mains? Qui t'en voudra encore de moi? Peut-être que la réponse viendra tout bas. En attendant, je reste caché là, dans des lieux qui n'ont pas